tua neeg npog nroj ntsuab txog thaum kawg thiaj li muaj kev khaum kev npam. Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg tsoom mloog tsoom saib thiab sawv daws. Hnub no kuj tseem rov qab muaj zoo lub me sij hawm rov qab los mus npaj tau ib zaj dab neeg ntawm no thiab. Zaj dab neeg ntawm no xa tuaj ntawm ib tug kwv nyob rau sab xeev Xais Txus Npus ntawd thiab. Nws muab xa tuaj mus rau kuv tham pub rau ib tsoom phooj ywg sawv daws peb tau mloog laug caij nyoog nyob rau saum tshooj muab cua thiab. Tus kwv ntawm no kuj hais tias zaj dab neeg ntawm no kuj tsis paub caij nyoog lawm thiab. Nws kuj yog hais tias nws txiv tau muab tham qhia rau nws, ces nws kuj muab xa tuaj mus rau kuv tham thiab xwb. Yog li no, txawm kuv tus tham yuav muab tham tau txawv li cas, zoo li cas los ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ua siab ntev nrog kuv soj qab koom mloog thaum pib mus kom txog rau lub me sij hawm thaum xaus, seb yuav pib thiab xaus zoo li cas. Ua tsaug ntau. Nyob rau hauv peb lub zos kuj yog tias muaj neeg nyob thaj tsam li ntawm 18 ntawd xwb. Yog li no kuj txawm muaj ib tug lub npe hu hais tias Nyiaj Tswb, ho ib tug ces hu tias Zoov Tuam. Nyiaj Tswb thiab Zoov Tuam nkawd muaj hnub nyoog kwv yees thaj tsam li ntawm 23 24 xyoo ntawd. Nyiaj Tswb ces yog tus dab laug yug, ho Zoov Tuam ces nws yog tus muam yug xwb ntag. Yog li no, peb lub zos nkawd yog ob tug nyiam laij hav zoov, yos hav zoov tua nas tua noog kauv npua teb dais sai tej ntawd tshaj plaws li ntag. Nkawd kuj yog ob tug neeg uas yos hav zoov tau tsiaj mam tshaj plaws li thiab, nkawd thiaj li nquag nquag laij hav zoov yos hav zoov kawg nkaus. Yog li no, nyob li ntawm Nyiaj Tswb nws kuj yog ib tug neeg uas tsav phom vees tsav phom nrawm, kuj yog ib tug me nyuam maum pha ib yam li tej laus hais lawm thiab. Ho nyob li ntawm uas yog Zoov Tuam los kuj yog ib tug neeg uas tsav phom vees tsav phom nrawm kawg nkaus, nkawd thiaj li mus ua ke tag li. Yog tias ob tug no nws mus rau lub hav zoov twg lawm ces yeej tau tsiaj ev los mus tsev xwb ntag. Nkawd yeej uas yog ua li no los mus tau ntau lub xyoo, txog thaum nkawd muaj poj niam me nyuam los nkawd mus laij hav zoov los yeej yuav tsum sib yaum kom tau thiaj li mus xwb ntag. Yog li no, nyob rau ib zaug ntawd nkawd thiaj li txawm tau hais tias, Ub, tsis muaj dab tsi ua lawm, ces nkawd yuav tsum tau tuaj mus laij hav zoov, vim tias nyob los nyob qhuav xwb, tuaj mus laij yos hav zoov seb puas muaj npua teb li cas. Nkawd thiaj li txawm tuaj npaj khoom, ces nkawd thiaj li tuaj mus txog ntua rau pob sab roob sab nraud no. Kwv yees tuaj thaj tsam li ntawm 4 xuab moos ntawd thiaj li tuaj txog. Nkawd kuj hais rau poj niam me nyuam tias nkawd yuav tuaj mus yos hav zoov laij li no. Zoov Tuam los nws yeej hais rau nws poj niam, ho Vam Tswb los yog tias Zoov Tswb los Nyiaj Tswb los nws yeej hais rau nws poj niam thiab si ntag. Thaum ntawd Nyiaj Tswb nws kuj tuaj mus kho lub chaw pw laib tag, ho nyob li ntawm Zoov Tuam los nws tuaj mus sau taws laib coj los mus cia ua tib pawg taws loj li loj xwb ntag. Yog li no, nkawd thiaj li tuaj mus nyob rau hmo ntawd kuj tua tau puav tus nas qee puav tus noog xwb. Nkawd kuj tua tsis tau tsiaj loj li cas thiab. Kaj ntug tag kis ntawd ces nkawd thiaj li tawm ob sib faib kev, noj tshais tag ces yuav sib faib kev mus yos lauj. Yog li no ces Zoov Tuam thiaj li hais tias nws yuav nce laj qaum roob ntawd, muaj ib tug kwj ha qhuav kuj loj kawg thiab, tus kwj ha qhuav ntawd dav dav kawg nkaus. Nws yuav nce tus kwj ha qhuav ntawd taug pais lawm puag saud seb puas muaj txiv li cas. Ho Nyiaj Tswb ces nws yuav nqis raws kab ntawd pais lawm puag sab nram qab kwj deg nrad, es nram qhov ib nyuag txias nrad seb puas muaj npua teb li cas los mus da hawv li cas nrad thiab. Yog li no, Zoov Tuam nce roob ua puag saud lawm, ho Nyiaj Tswb ces nqis rov qab los mus puag hauv no lawm. Thaum Nyiaj Tswb nws tuaj mus txog ntua rau puag saum qhov chaw uas yog nto nto kiag saud lawm, tiaj tiaj kiag saud lawm, pom deb deb tag kev nrho lawm. Ua li cas txawm hnov ib pab npua teb mas quaj zib zeb quaj ib eb puag pem los xwb ntag. Thaum ntawd ces Zoov Tuam thiaj li tias, Ob, tsis yog cov npua teb no hnov kuv ntxhiab los ua cas ne? Zoov Tuam thiaj li khiav ncaj qha mus nyob kiag rau hauv tus uas yog kwj dej qhuav los yog kwj ha qhuav hauv nkaus kiag ntawm ib lub pob zeb tos ntag. Tej zaum xoo cov npua teb no yuav khiav los mus thaj tsam ntawm no. Thaum ntawd ces ua cas txawm hnov ua li cas npua teb mas khiav ib wg los mus xwb ntag, tiam sis ua li cas npua teb plab ntug npas dhau tag nrho lawm. Txawm pom ib tug me nyuam npua teb muaj thaj tsam li ntawm 2 taus ntawd khiav dhau plaws kiag ntawm Nyiaj Tswb lub ntsis phom ntawd, ces Nyiaj Tswb twb tsis nco qab pom, twb tsis nco qab tua tham, thiab Nyiaj Tswb yeej xav tias tus nyuam npua teb no ces me xwb es yuav tua cov loj xwb ntag. Tus npua teb tus me nyuam ntawd mus nres kiag rau tom ntej thaj tsam li ntawm 10 tawm daj ntawd xwb ntag. Ua li cas pom dheev tib tug tsov mas loj li loj, tib plhaws dhau plaws kiag ntawm Nyiaj Tswb lub qaum pob zeb ntawd tuaj mus txawb ntua thiab tsawv nkaus tau tus npua teb ntawd. Tus tsov no ces txawm yog cov tsov nplooj suab los yog cov tsov txaij nraum loj loj ntag. Tib kaug rau tus nyuam npua teb ntawd ua rau tu nrho lub duav. Nyiaj Tswb caij ib plhaws, Nyiaj Tswb thiaj li nyem nws rab phom tib phom rau tus tsov ntawd tav ces tus tsov tig loo ntsia Nyiaj Tswb xwb ces tus tsov ntawd tsa los tes tsa los taw khiav li lawm lauj. Cia li rov qab nce roob sab ntawd rig ruag rig ruag rig ruag lawm puag tid. Nyiaj Tswb cia li tshee ces vuag phom vuag lwj vuag liam rov qab khiav los mus pob nram chaw nram no lawm ntag. Yog li no thaum Nyiaj Tswb nws tau mus pom tsov ceeb tso ib zaug no lawm ces ua Nyiaj Tswb ntshai heev lawm lauj. Npaj no ces tsis tau luag mus yos hav zoov rau qhov twg li lawm. Nyiaj Tswb los mus nyob nyob txog ntua rau thaum tav su ntawd ces Nyiaj Tswb kuj thiaj li los muab ob tug nas uas nag hmo nkawd tua laib ntawd rov qab muab txhoov hau rau nkawd noj. Ib pliag zoj ntawd ces Zoov Tuam mam li los txog ces Zoov Tuam mam li teb tias, nug hais tias Nyiaj Tswb tua dab tsi pas tas ntawd. Ces Nyiaj Tswb thiaj li hais tias, Ub, pas tas ntawd Nyiaj Tswb tua tsov. Zoov Tuam thiaj li tias, Dag los tiag na? Nyiaj Tswb thiaj li tias, Ub, tiag tiag, pas tas yog tua tsov. Yog li ntawd ces ub, nkawd ntshai lawm lauj, Nyiaj Tswb nws cia li poob thab kiag li lawm. Vim tus tsov dhia kiag saum nws qaum taub hau los mus xwb ntag ces ub, npaj no ua rau nws poob thab kiag. Nkawd thiaj li tau los mus tsev nyob rau ntsug ntawm no, nkawd kuj tua tsis tau tsawg tus tsiaj dab tsi thiab. Ces los mus tsev los mus nyob tau ob peb hnub ntawd ces Nyiaj Tswb cia li mob lauj, mob huam loj huam cees ces mob los mus tau tsib rau hnub ntawd Nyiaj Tswb yuav yuav tag kev nrho lawm. Nyiaj Tswb txiv mam li tuaj mus saib pom tias, Ub, yog Nyiaj Tswb mus poob plig loj heev li lawm. Ces kom nrhiav ib tug txiv neeb tuaj mus hu plig. Tus txiv neeb ntawd mas yuav tsum yog cov txiv neeb laug es txawj txawj ua neeb thiab txawj txawj hu plig tag kev nrho ntawd es tuaj mus ua neeb thiab tuaj mus hu plig mas thiaj li ntag. Yog li no Nyiaj Tswb thiaj li ua tsis tau li cas ces Nyiaj Tswb poj niam thiaj li tau mus hu ib tug txiv neeb tuaj mus ib thaj neeb hu plig tag ces Nyiaj Tswb kuj los mus nyob rov qab du dais tau ib lub xyoos tom qab ntawd ces Nyiaj Tswb mam li rov qab nrog nrog nws tus npawg Zoov Tuam nkawd rov qab mus laij hav zoov. Tiam sis txawm yuav mus npaum li cas los zaum no ces Nyiaj Tswb yeej tua tsis tau tsiaj kiag li lawm. Tsuas lam uas yog nrog nws tus npawg Zoov Tuam nkawd mus laij hav zoov ua ke li lawm xwb, Nyiaj Tswb yeej tua tsis tau txog tsiaj kiag li lawm. Yog li no nkawd twb nyob los mus tau thaj tsam li ntawm ob peb lub xyoos tom qab ntawd ces Nyiaj Tswb mam li rov qab tua tau tsiaj los. Npaj no ces nkawd rov qab mus laij hav zoov los Nyiaj Tswb yeej rov qab tua tau tsiaj dua ntag. Yog li no ces ub, zaum no ces nkawd rov qab tua tau tau tsiaj ces nkawd rov qab nquag nquag mus yos hav zoov kiag li lawm thiab. Npaj no ces nkawd nyob muaj ib hnub ntawd nkawd thiaj li txawm tuaj mus yos hav zoov laij pob nraum qhov qub ntag. Tiam sis nkawd kuj tsis paub hais tias nyob rau zaum no kuj yog tias muaj ib pab kwv yees thaj tsam li ntawm tsib leeg ntawd lawv kuj tuaj mus thiab, tiam sis lawv twb tuaj mus ua ntej lawm. pab Hmoob no lawv kuj tuaj mus so lub roob nyob rau sab Lauj, ho Zoov Tuam nkawd kuj tuaj mus so lub roob rau sab xis sab puag sab nraum no, uas yog tua phom yeej tsis sib hnov kiag li lawm. Pab Hmoob ntawm no kuj nyob rau Zoov Tuam lawv lub zos thiab. Yog li no nkawd thiaj li tuaj mus nyob rau sab nraum no, tua nas tua noog, nkawd kuj tua tau ib tug npua teb muaj thaj tsam li ntawm plaub cheej ntawd, nkawd kuj tau coj los mus qha thiab. Nyiaj Tswb nws kuj yog tias nkawd ob leeg yeej tuaj mus laij hav zoov nyob rau sab nraum no xwb ntag. Yog li no, pab tub hluas uas yog tuaj mus so rau lub roob sab Lauj ntawd ces nyob rau hnub ntawd muaj ib tug hluas nws thiaj li txawm nqis pob sab tim lawv qhov chaw tid, yuav tuaj mus laij hav zoov nyob rau lub roob sab xis rau sab tim no. Nws thiaj li hla tuaj mus txog puag sab tim no ua li cas tej no cas muaj kab nas kab noog kab tsiaj xws li npua teb kauv ntawd du lug xwb, ces ho tab tom Ntxab Ntxawm uas yog Ntxab Ntxawm Zoov Tuam nws ho nyob rau saum laj qum roob saum no zov ib txoj kab npua teb tab tom los mus da hawv ntawd. Ces cov pab npua teb ntawd tab tom ua ib wg ib wg los txog rau saum ntej saum laj qum roob qhov ib nyuag dawm me tsawv saud ces nyob nyob hauv no hnov npua teb ces ua ib wg puag saud los ntawm ntag. Yog li no thaum ntawd tus nyuam tub los yog tias tus kwv tij Hmoob ntawd nws kuj hnov thiab ces nws thiaj li khiav puag hauv tuaj mus ntag. Thaum ntawd ces kuj yog tias thaum nws khiav tuaj mus tshwm plaws rau qhov do zog ntawd ces pom dheev ces muaj muaj hav qhau hav tauj thiab ces nws khoov tsawv tsawv tuaj mus tshwm plaws ntawd ces Zoov Tuam pom dheev ua cas yog tib tug npua teb txoob dawb paug kaus ces dawb paug ho txoob tawg paj paug. Zoov Tuam thiaj li xa tib phom ua rau nkig nkuav xwb ntag. Qhov ntawd mas cov nyob rau puag tim lub roob sab Lauj yeej hnov suab phom nrov yeem lug tuaj mus txog rau puag tim lawm. Yog li no uas yog npaj no ces Zoov Tuam mam khiav mus saib kiag na ho ua cas yog ib tug tub hluas nyob rau nram lawv lub zos raug Zoov Tuam muab tua tuag lawm lauj. Zaum no ces nyuag lauj, Zoov Tuam thiaj li tua phom hu Nyiaj Tswb los mus. Yog li no thaum Nyiaj Tswb los mus txog ces nkawd thiaj li sib sab laj tias zaum no zoo li no lawm ces tua raug tus kwv tij ntawm no tuag lawm ces kawg tau muab coj mus faus coj mus pov tseg lauj. Ces wb cia li tsum thiaj tsis laib them nyiaj lauj. Yog tias wb tseem lees lub txim ntawm no thiab ces ntshe wb ces ntshe kob huam pluag mus li lauj. Ib lub nqi taub hau neeg ntawm no es kam yog plaub choj diam. Yog li no ces wb ces kawg kob huam lauj, wb kav tsij ua lub txias txias es muab coj mus yuj pov tseg rau pem lub qab tsuas pem xwb ntag. Nyob rau ntawm qaum qhov chaw nkawd pw ntawd kuj muaj ib lub qab tsuas nyob rau pem. Yog li no nkawd thiaj li muab tus kwv tij ntawd coj mus pov rau lub qab tsuas ntawd. Nyob rau lub qab tsuas ntawd kuj tsis tshua tob pes tsawg thiab, tsuas txij li neeg ntawd thiab xwb, tiam sis nws nyob lub qab tsuas nti tsawv tsawv ntawm, ces nraim kiag kis tsua ces mam pov lub qab tsuas ntawd. Tus tu hauv muaj av tsawv tsawv hauv ces nkawd cia li muab cuam rau hauv ces tus kwv tij ntawd poob mus rau hauv yeej tsis muaj thaj tag li, poob tib tug lem coj lem cees rau hauv xwb. Yog li no ces nkawd cia li sau khaub sau tsuag los mus tsev lawm lauj. Nkawd cia li khiav los mus rau ze ze nraum lawv lub zos. Nyob puag nraum lawv tej liaj tej teb nraud ces nkawd cia li los mus ua ib lub tsev pheej suab nyob rau puag tim ntug teb, mus ntawm ntug teb mus rau tim qhov chaw nkawd pw ntawd ces yeej tsis tshua deb li lawm thiab ntag. Tej zaum yeej yog ntuj tsis pab thiab los yog ua li cas, nkawd txawm los mus ua lub tsev pheej suab nyob rau tid. Ces thaj tsam li ntawm 200 mev ntawd xwb ces txog rau tim daim teb lawm, ho tim daim teb tuaj rau tim nkawd los yeej 200 mev xwb, ces yeej txog tim qhov chaw nkawd pw tid lawm thiab. Yog li no nkawd thiaj li los mus yos hav zoov pw rau qhov ntawd ces kuj yog tias nkawd kuj los mus tua tau ib tug me nyuam npua teb ntxiv thiab ces twb yog hnub thib tsib ntawd nkawd mam li los mus tsev. Thaum nkawd los mus txog rau nram tsev na has neeg ces ua vij ua vooj nrhiav tus tub hluas ntawd xwb lauj. Tog niam txiv tus tub hluas ntawd ces yeej mob mauj kiag rau uas yog pab txiv tub los yog pab lawv pab kwv tij kwv npawg ntawd hais tias yeej yog pab ntawd muab tus tub ntawd coj mus tua pov qhov ntuj txi nyiaj li cas lawm xwb ntag, kom pab txiv tub ntawd kav tsij tuaj nqis taub hau thiab coj lawv mus nrhiav kom tau lawv tus me tub coj los mus ua dab ua qhua, ua pag ua xau xwb ntag. Yog li no ces nyuaj lauj, zaum no ces ua nyuaj ces nkawd los kuj tsis kam qhia thiab ces npaj no ces lawv thiaj li txawm tau hlawv xyab hlawv ntawv foom ntag. Pab uas yog plaub leeg ntawd ces lawv yeej kawm av thov lub ntuj ntag hais tias lawv tsis tau tua, lawv tsis tau ua tes qaij taw ntxees li cas li ntag. Lawv yeej yog neeg dawb neeg huv, yeej yog tib pab phooj ywg es thiaj li mus laij hav zoov yos hav zoov ua ke. Yog li no ces lawv thiaj li hlawv xyab hlawv ntawv foom kawm av rau lub ntuj hais tias, cov lus uas lawv foom ces lawv foom li no: Yog hais tias peb tseem tau tua tus tub ntawm no thiab ces thov kom peb tuag, tuag tag vaj tag tsev tas niam tas txiv, tag kwv tag tij mus li ntag. Ho yog hais tias peb tsis tau tua es muaj neeg tua es muab iab liam rau peb xwb ces thov kom tus neeg ntawd tuag tas vaj tas tsev tas poj niam me nyuam tas kwv tas tij, tuag kom mus txog li tsib tiam tom ntej no mas thiaj li zoo peb siab na. Vim lub txim no lawv muab iab liam tias peb yog tua tus tub ntawm no es tsis zoo li ntag. Yog li no thaum pab kwv tij ntawd lawv hlawv nyiaj txiag xyab ntawv rau nruab ntuj tag ces lawv kuj los mus nyob los mus tha lub ntees los yog tias los mus muab lub ntees ntawd cia li los mus nrhiav nrhiav tsis tau tus tub ntawd ces cia li tsum cia li los muab li plaub choj rau ob khub niam txiv ntawd ces tso tseg li ntawd lawm xwb. Yeej tsis nrhiav tus tub ntawd li lawm vim lawv nrhiav kawg kev lawm nrhiav tsis tau kiag li. Zoov tuam thiab Nyiaj Tswb nkawd los kuj ob tug lam mees tsis paub dab tsi kiag li thiab. Twb nyob los mus tau peb lub xyoos tom qab ntawd ces txoj kev khaum kev npam mam li poob los mus txog rau nkawd. Nyob muaj ib hnub ntawd ces Nyiaj Ntaj nws txawm, Nyiaj Tswb nws txawm tuaj mus pob nram nws daim teb tsawb. Ces Nyiaj Ntaj txawm tuaj mus phoom leb xub ntseeb ces ntseeb daj txawm muab Nyiaj Ntaj plev ntawm Nyiaj Ntaj lub kaum qhov muag ntawd. Ces los mus txog tsev ces Nyiaj Ntaj cia li los mus o lub ntsej muag o pob vog ua tib lub uas yog nruj nreem xwb lauj. Ces mob mob qhov ntseeb plev ntawd ces cia li lwj kas li lawm thiab lauj, lawv muab pleev tshuaj txhaum lawm ces cia li ua pob lwj kas li lawm thiab ntag, ua rau tib sab kaum qhov muag ntawd mas liab ploog luaj nkaus lub nrig ntawd ntag, vim daim tawv ntawd laws tag ces tib tug ntsej muag o pob vog lawm, tib tug uas yog ntsej muag ces lwj kas rhiv xwb ntag. Mob mob nws qhov ntawd ntawd los mus tau thaj tsam li ntawm ob lub hlis ntawd ces Nyiaj Tswb cia li tuag lawm. Thaum no Nyiaj Tswb tuag lawm ces Zoov Tuam ntshai lauj. Zoov Tuam ces niaj hmo npau suav pom rawv Nyiaj Tswb los mus cab Zoov Tuam mus nrog Nyiaj Tswb hais rooj plaub ntawm no xwb ntag. Zoov Tuam thiaj li tau mus thov ib tug txiv neeb muab ib choj ntiav tus txiv neeb ntawd tuaj mus ua neeb kho. Thaum tus txiv neeb ntawd tuaj mus ua neeb kho tag nrho xwb ces tus txiv neeb ntawd mus txog tsev plaub tsib hnub ntawd ces tus txiv neeb ntawd cia li npab cia li vwm li lawm lauj. Yog tus tub hluas uas yog raug Nyiaj Ntaj thiab Nyiaj Neeb thiab uas yog Zoov Tuam nkawd muab tua pov tseg ntawd los mus ua rau tus ntawd ces lawv thiaj li tau hlawv xyab hlawv ntawv thov thov tag kev nrho ces los mus tau 10 tawm hnub ntawd ces tus txiv tsev ntawd los yog tus txiv neeb ntawd mam li zoo. Npaj no ces tus kab mob los yog tias Nyiaj Tswb rov qab los mus kauj los mus cab los mus ua lwj ua liam ua lwj ua liam ces ua ua txog ntua rau lub sij hawm thaum kawg kiag ntawd ces Nyiaj Zoov Tuam nws mam li tham qhia me ntsis me ntsis rau nws tus poj niam tag nrho xwb ces Zoov Tuam txawm tau tas lub neej txoj sia lawm. Thaum Zoov Tuam tau tuag lawm ces Zoov Tuam poj niam thiaj li txawm tau khiav los mus caum neej tsa. Thaum ntawd ces nws kuj twb los mus nyob tau ob peb xyoos tom qab ntawd ces mam sib tham sib tham sib tham, poj niam qhov ncauj loj loj ces mam sib tham sib tham sib tham ces tuaj mus tshab rau tsev neeg ntawd ces tsis pom qab ua li cas tiag. Vim rau qhov tias Nyiaj Ntaj thiab Zoov Tswb nkawd Nyiaj Tswb thiab uas yog Zoov Tuam nkawd twb tuag tag lawm ces tas li ntawd xwb, plaub ntug tsis sawv qhov twg tuaj. Ho nyob li ntawm plaub tug kwv tij uas mus yos hav zoov nrog tus kwv tij ntawd ces kuj los mus nyob tsis muaj dab tsi, lawv kuj los mus ua neej nyob qhuav ntxhias thiab. Cov tuag ces yog Nyiaj Tswb thiab Zoov Tuam nkawd xwb. Yog li no ces Nyiaj Tswb kuj muaj ib tug tub hlob thiab lauj. Npaj no ces Nyiaj Tswb tus tub hlob ces cia li mob ua lwj ua liam ces txawm tau tuag lawm thiab. Ho Zoov Tuam tus ntxhais hlob ces txawm cia li mob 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 ces txi tau tuag thiab ces npaj no ces lawv cia li muab uas yog cov ntsej zog ncej zog los yog tias cov me tub me nyuam ntawd chaw qhov tsev tag los ub yeej tuag li. Twb tuag los mus tau ob tiam ntawd, tiam no ces yog tiam thib peb, lawv txawm yuav tuag kom mus txog ntua tiam thib tsib ntag lawv mam li dim txoj kev khaum kev npam ntawm no. Yog li no txawm hais tias kuv muab tham tau zoo li cas los zam txim pub rau kuv thiab. Kuv muab tham koj zaj dab neeg los mus xaus li no lawm thiab xwb. Vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj ywg sawv daws nej yuav tsis xav li cas pub rau kuv thiab, ua tsaug ntau.